gyda'r Nadolig, y bwyd ac yr anrhegion. Anrhegion ydy presents. Heddiw, rydw i'n mynd i ddangos i chi sut i wneud pwdin Nadolig gwahanol. A dyma'r cynhwysion! 200 gram o Mars bars, 2 loedau o bowdr coco, 2 cwpan o Rice Krispies, 100 gram o siocled gwyn, a Smarties coch. I ddechrau, torrwch y Mars bars yn ddarnau bach. Rhowch y Mars bars a'r powdr coco mewn powlen wydr dros ddŵr berw. Pan mae'r siocled wedi toddi, mae'n amser i roi y Rice Krispies i mewn. Yna cymysgwch y cyfan yn dda. Wedi ei gymysgu'n dda, rhowch y cymysgedd mewn casys papur. Waw, dyna fel. Nawr mae'n rhaid I ni roi yn yr oergell am awr. Amser am gân fach. Tawel nos, santaidd yw'r nos, nos yw night. Cwsg a gerdd, gwaen a ros, eto neffro mae Joseph a Mair. Baba na'n wyl yng nghwsg yn y gwair. Gwair ydy stro. Cwsg mewn gwyn fyd a hedd. Cwsg mewn gwyn fyd a hedd. Hedd ydy pys. Nawr mae'n amser am fy hoff rannu, addurno'r cacennau. Ar ôl toddi'r siocled gwyn, defnyddiwch lwy I addurno'r cacennau. Ac I orffen, rhowch y Smarties coch ar ben y cacennau. Ar ôl hanner awr bach arall yn yr oergell, maen nhw'n barod i'w bwyta. Nadolig llawen, blwyddyn newydd dda!